Soy árbol, me cortas para muebles y luego lloras por la sombra. Ironía natural. Soy arbusto, nadie me ve hasta que tropezas conmigo. Hola, humano torpe. Soy palmera, me miras y dices, ¡qué relax! Yo también me río del viento. Soy cactus, me riegas poco y me culpas por estar seco. Soy árbol de otoño, caen mis hojas y tú limpias. Yo disfruto, tú sufres. Soy bonsai, pequeño pero mandón, me cuidas como rey. Sí, me adoro a mí mismo.